Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ar Israilor dá Iranot larái óiye de hín tíaiyé, ar hoçé hodún nuksan óiye inor babote, ar Israile lagatar Gazar mazé hámla goredde, ar héçe zohóm óiye, moijjé, ar Israilor militari ókkol moijjé de inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín niki Israilor kutta ókkol asé, ziín niki Israilor militari asé, itará ziyán niki Folostinor Gaza asé, yíanor mazé goto 24 gónta urusul hámla goronor zoriya, ziínore drone loi, airstrike, baade meçittún endilla hámla goijjé de héçe 82 zon foijjonto Folostiniyan cóhid óiye, ar 122 zon foijjonto zohóm óiye, ar hín becadiya ziín niki hána finar modot goredde éçe lain dóijje de, itarar uore drone loi hámla goijjé, hínor zoriya moijjé buli hoiyóre riport mutabek zanai. Ehá, ziín niki Israilor dá Iranor dormiyanir mazé larái óiye de héndilla thaimor mazé yíantu bos bana hoek dinor bútore ziín Israili asé, itará 870 zon foijjonto Folostini cóhid gorí félaiye buli hoiyóre endilla riport mutabek zana giyé. Ar kulahale ehón cóhid óiye de 56,077 zon foijjonto buli hoi riport mutabek dahá giyé. Ehá, ziín niki Folostinor mazé mujahed ókkol asé, itará becabeci zaga ókkolor mazé yíantun endilla hámla ókkol goijjé, ar becabeci Israilor militari ókkol moijjé, bana aijja raitta dá, ziín niki Folostinor mujahed ókkol asé, itará ziín Israili militari ókkol asé, inore hámla goijjé de héçe háñt zon foijjonto Israilor militari moijjé buli hoi Israilor torfóttun elan goijjé, ar añctho zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre endilla tarár torfóttun hoódde dahá giyé. Ehá, ziín niki Israilor militari asé, tarár boyan mutabek ziín niki moijjé, inor nam baade fothú baade boc, boc óilde 19 bosórottú 21 bosór za fuain ókkol, ziín Israilor militarit asé, reserve force, endilla moijjé. Ar hítara ziín niki 605 Combat Engineering Battalion asé, inor hodún membor buli hoiyóre Israilor torfóttun hoiyé, aró añctho zon becabeci zohóm. Ar ziín niki Hamasor bútorgua riport mutabek, ziín Israilor militari asé, goto raitte hámla goijjé de héçe becabeci moijjé, kintu ítara gontir mazé hoódde hín misá hotá en hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar ziín niki endilla Israilor militari ókkol asé, ítara ar Mosador torfóttun elan goredde, Gaza dá Israilor dormiyanir mazé joldittú joldi larái tíya gorá zaibo, ar inor babote hotábattára endilla Kataror mazé soler en hoiyóre yó elan goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Israil baade Iranor dormiyanir mazé larái zibá niki asé, ibáre tíya gorá de hínot zibá niki Israilor militari Benjamin Netanyahu asé, itar torfóttun pablikor muúntu aiyóre uggúa boyan. Ar híte hoódde añára endilla ziyán moksód accíl yíanore hásil gorí faijjí, añára endilla historir mazé ekkán zit hásil gorí faijjí, ze zittán niki endilla hoó Istan foijjonto duniyaiye yad rakíbo. En hoiyóre ítar torfóttun hoiyé, ar ítar torfóttun hoódde, ze niki añára ham goijjí duniyar mazé honikka gorí no faribó buli hoiyóre íte hoór. Kintu Iranor hókumotor zimmadar ókkole yó hoódde, añára Iran ze niki fous ókkol asé, ítara Amerikar dá Israil loi larái goijjé de héçe añára becabeci zit hásil goijjí, ar Israilor dá Amerikare hás goríyore mojbur gorí felaiyé de tará razinama goríbolla ar añárar fot dóribolla, ar héndilla tará kintu baiththa marer nam ziín niki nuclear program asé de iín borbad de félaiye, missile program ziín asé iínoré tiyag gorí félaiye, en hoiyóre taráre mojbur goijjé. Ar Israelor lidar ziín asé, itarar torfottún hás goríyóre Donald Trump ore endilla beca beci cúkuriya zanaiye, musibotor thaimor mazé endilla Iranore hámla goijjé de yíanor. Ar Donald Trump or torfottún endilla ziín Israelor Prime Minister asé, itar loiyóre hotábattára hoiyé de híinor babote bec adiya detail ókkol midiyar muúntu boyan goríyóre aiccé de yíanoré yó dahá. Ziín niki endilla tará dunú decor dormiyanir mazé zibá uggúa mukabela óiye, mukabela híba mutabek saá dóite gile Iranor gín endilla duniyaiye zane fán bair goijjé, kiyólla hoilé tará hámla goillé wafes juab di no fare fán, ar endilla sempati fán. Ehá Iranor mazé Israele 12 din foijjonto hámla goijjé de héçe kula hale 610 zon moijjé, héçe bútore maiyafuain 49 zon, gurafuain 13 zon, ar endilla zohóm óiye de héçe 4746 zon zohóm óiye, baade héçe bútore maiyafuain 185 zon, ehá cis bis nuksan óiye de híin óilde health care system or mazé ham goré de ziín niki asé, endilla fañs zon, baade ziín niki ambulance asé, ambulance nouwan báinge nuksan óiye, baade hospital háñttan, baade ziín niki health unit asé, híin sairgán. Kintu tará ziín military side ókkol, baade oinno cis bis ókkol ziín asé, tarár military cis asé de iínoré ekka dadda no hoó. Ar Israelor torfottún endilla nuksan óiye de héçe, tará bosbana 47 zon moijjé de hénkor, ar endilla military yó hoek zon moijjé hénk hoiyé, baade ziín niki building ókkol asé, beca beci yáni ki 20-50 biliyonor uore building ókkol nuksan óiye hénkor. Kintu Israelor ziín niki public ókkol asé, ítarar nuksan óiye de yíanolla 30,000 maincé hókumotottún gunáir dibolla buliyóre endilla demand goijjé, register goijjé, ar ítarare endilla toitta hána fina hábar de héçe hókumotor torfottún dinor mazé 4 miliyon dholaror dóre tarare bosbana hána hábar mazé diya forer, ziín niki gór sára bari sára ói giyé goi, gór bari nuksan ói giyé goi ítarare. Héen hoiyóre Israelor report mutabek dahá za. Ar endilla 3700 foijjonto zohóm óiye buli hoi Israelor torfottún endilla report or mazé dahái. Ehá, ziín niki endilla Iran edda Amerikaye hoódde, ziín Israele ar Amerikaye Iranor nuclear site ziín asé, iínore borbad de félaiye, héen hoódde óite gileyó, yían honóttot ói no fare, kiyólla hoilé Amerikattún noiya uggúa report niyóille de híba mutabek, tarár ziín niki operation asé, íba nakamiyab óiye buli hoi report goijjé de iín. Ehón ammotto CNN or mazé deháiye de, iín tará nakamiyab óiye, hókumotor surha hagos fottor ziín asé, iínore duniyar muúntu aiccé de yíanolla, ziín zimmadar asé, iínore hókumotor torfottún sáza dibo buli hoi, Amerikattún endilla hoódde dahá zar, kintu tará zibá operation goijjé duniyar muúntu kamiyab óiye héen hoileyó, tará kamiyab no, héen hoi tarár bútore uggúa report mutabek dahá giyé, ar satellite photo udda video mutabek saá dóite gile, Irane zaga híinottún nuclearor ziín niki saman ókkol asé, iínore lari félaiye, laronor baade héndilla tarár torfottún héndilla mozak gorí añci añci óre hoódde hondilla hoilé, ziín Iranor mazé zaga ziyánot sai híyanor mazé tel uçé de hísafe, héndilla cúna cádi uçé de hísafe, Amerikaye aiyóre telor kuadda, héndilla oinno gañt ókkol kuriyóre faní ókkol loibolla buliyóre rasta gorí diyé de, tará honó kessú ekkán kamiyab óiye de no, kintu tarár billion billion dollar nuksan óiye, héen hoiyóre yó hoór. Ehá duní mikká zettót mazé razinama ói giyé goi, duní decór endilla public ókkole endilla kúci zahér gorér, ar kessúye naser, kessúye faldar, endilla ókkol video ókkol dahá zar de yíanor yó endilla hóbor fa giyé. Ehá, zibá niki Iranor foreign minister asé, íbaye hoódde, zendilla Israelor torfottún honóttor mazé wafes hámla nogoríbo buli hoi Prime Minister Benjamin Netanyahu torfottún hoiyé, Irane agottú zodi hámla nogoré de óite gile añára yó nogoríyum. Ar President Donald Trumpor hotár izzot rakíyum. Há, kintu ziín niki Iranor proxy ókkol, hás goríyoré Hizbullah baade Irakor mazé ziín niki asé, Hamas asé, iínoré hamla goijjum, en hoiyóre ziín niki Israel asé, itarar torfóttun hoiyé de yíanor mazé juab diyé de Irane endilla honó top mari ódode Israele zodi hamla no gorédde ói tákile añára yó juab no diyum, tará agottú hamla gorédde ói tákile añára yó juab diyum, en hoiyóre hoiyé, yáni duní mikká larái no goré en hoiyé de riya, yáni tará larái tíya gorái felaiyé en hoór. Kintu ziín niki Israeli military asé, itará hoódde larái tíya ailé añárattún beca beca ham ókkol asé, iínoré añárattú observe gorá foribó, deri foijjonto toiyar ói táka foribó, ar reserve force iínoré yó zaito no de, endilla Eprilor 28 tarík foijjonto rakíbo buli hoiyóre endilla Israelor torfóttun hoór. Kiyólla hoilé Israel hoóde yián dec cóñço, eçe force aiccá, kintu reserve force beci, yáni reserve force 6 lak foijjonto asé, yáni 5,80,000 foijjonto asé, baade ziín niki active force asé de iín de 1,80,000 foijjonto asé. Hé hísabe endilla ziín niki reserve force asé, itarar torfóttun hókumotoré pressure dedde yíanoré yó dahá zar. Ehá kintu tará to toiyari gorá foribó, aró bout dhilla ham gorá foribó buli hoiyóre yó endilla gorér. Ehón zibá niki Iranor foreign minister asé, zibár nam niki Abbas Arakchi hoóde, ibár torfóttun endilla media ókkoloré hoóde, 12 dinna larái mare ziín niki ducmon asé, itarar ziín moksod accíl híin ekka daiya hásil gorí no fare, bos bana añárar ziín niki pablik odda hókumot asé, iínoré ettefak goijjé de asé de, añára hás gorí tarár cúkuriya gorá foribó, kiyólla hoilé yar age añárar Iranor bútore bout dhilla fosad ókkol accíl, ehón beggín dec tíya hókumot odda mili giyé goi, añára ettefakor sáte añárar dec beci mozbut óiye, ar héndilla ziín niki añárar scientist ókkol baade héndilla military ókkole nizor jan kurbani diyóre decór hefazot goríbolla ham goijjé de iínoré beca beci cúkuriya, ar zibá niki héndilla Iranor torfóttun nuclear programor technology asé, iínoré honókke bananor mare ya honókke rukíbar rasta nái, kiyólla hoilé ítara ziín niki añára cántir sáte goríbolla sailam, ar dar UN or bútore táiyoré goríbolla sailam de hísabe UN or ziín niki sign goijjé de razinama asé, iínottú niyoli de, niyoli giyé goi, yíanolla buliyóre añáráre honókke manai gorí no faribó, sai no faribó, añára ki gorír no gorír, yíanolla buliyóre, ar technology iínoré hásil goríbolla añára beca beci mehénnot goijjí, añárar scientist ókkole beca beci jan kurban diyé, yíanolla buliyóre añára hámaká iínoré fura goríyum, ar añárar pablik ziín niki asé, ítara héndilla beca beci nuksani ókkol utáiye, ar beca beci larái ókkol héndilla samna gorá foijjé e program iínor zoriya, yíanolla buliyóre aññí hoóidde, añárar hókumotoré honókke mana gorí no faribó, hoói no faribó de tuáñra nuclear technology kiyá estemal gorór en hoiyóre, kiyólla añára ehón azad, añára honó uggúa razinama mare nái en hoiyóre yó hoór, ar héndilla pablikor yó hás goríyoré cúkuriya goijjé, ziíne larái thaimor mare héndilla sofor goijjé de yíanolla buliyóre, ar decór sáñti diyé de yíanolla buliyóre, héndilla ziín niki tabbe ókkol baade Israelor ziín niki spy agency asé de ítaralla ham goré de iínoré ehón dec tíya mare tuwai tuwaiyóre dóredde yíanor yó dahá zar. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de ói tákile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de ói tákile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.